internet as in sa Facebook page, Candizi GB. Ang DENR Munyan. Ang DENR Munyan. Mga pangyayari asin aktibidades sa implementasyon kan mga programa kan Department of Environment and Natural Resources, lokal asin nasyonal. Anion ang sa indong tagapagbareta. Ini ang katripunan kan mga bareta sa DENR ngunyan. Sa pagpuon kan kampanya para sa maabot na eleksyon, pigpapagirumdom kan Department of Environment and Natural Resources Bicol ang striktong pagbabawal asin pagkaag o pagpako nin anoman na mga election campaign materials sa anoman na puonin kahoy. Sigun kay Regional Executive Director Francisco E. Milia Jr., ang mga election campaign materials kaipuhan ikaag sa mga designadong lugar na itinalaan kan Commission on Elections. Huli tasaro ini sa mga kausa kan pagkadistroso sa satuyang mga kahoy apisar sa ini direktang pagbalgar sa ley. Ang sisay man na magbalgar asin mapatunayan na nagkasala, papatawa ni nagkakanigong padusa sigun sa Republic Act No. 3571 asin Presidential Decree 953. Pagkakakulong sa laog ning 6 na bulan, sundo 2 taon, umulta sa kandidad na 500, sundo 5,000 o parehas na pagkakakulong asin multa ang penalidad sa pagbalgar sa PD 953. Ini ang katripunan kan mga bareta sa DENR ngunyan. Kapalibutan ko, namumuktan ko. Kapalibutan ko, namumuktan ko. Sarong makakalikasang aldaw po sa giraray sa satuyang mga paraan tabay. Enot po sa gabos, gustuming bation ang mga mahihigos na personahes kan Office of the Regional Executive Director sa pamamayo kan samuyang matibay asin maigos na Regional Director na si Red Francisco E. Milia Jr. Sa opisina naman po ni Assistant Regional Director for Technical Services ARD Ronel C. Sopsop, dyan po kay Assistant Regional Director for Management Services ARD Ronel B. Astor, kay ARD for Special Concerns Adona P. San Diego, syempre po sa pag-iribata sa Mines and Geosciences Bureau sa pamamayo ni Regional Director Engineer Guillermo A. Molina Jr. IV, dyan man po sa Environmental Management Bureau sa pamamayo ni Regional Director Engineer Girly Abu. Marhay na aga man po sa gabos na mga naghihilingkan sa tuyang programa asin sa FB Live asin mga paradangog kang DCJB. Sarong makakalikasang aldaw sa gabos. Sa aga na po ang aldaw kan mga puso. Happy Valentine's Day po sa gabos na nagpapadaba. Maging iniman po na pagpadaba sa imong magurang, sa imong partner o agom, sa imong aki o mga friends. Mga pag-iriba po nindo sa trabaho o sa imong mga pets. Lalong-lalo na po ang pagpadaba ta sa satuyang kapalibutan. Kaya kung si Isay man po ang sa imong padangat o padaba, advance Happy Valentine's Day po sa gabos. As in sa aldaw na po ini, actually maugmahon po kita kasi makakaibahan ta sa satuyang programang kapalibutan ta at amanon ta ang saro sa mga haligi kang DENR. Saro po siyang leader na panuo kay wisdom, manunungod po sa polisiya asin lay pag-abot sa pagprotehir kan sa tuyang mga rekursos naturales. Aram ko po, midbido na po nindo siya. But the pleasure is actually all mine na ipamidbid po sa Indo ang Regional Director kang Mines and Geosciences Bureau, Engineer Guillermo A. Molina Jr. IV. Good morning po, RD Molina. Good morning, Ma'am Joanne. And happy Valentine's sa gabos pong nagdadangog ang programang ini. Ayan, good morning po. Hali isa sa tuyang RD kang Mines and Geosciences Bureau, si RD Molina. And at po sa gabos, siguro hapoton mi po RD Molina kasi ang isip po kan sa tuyang mga paradangog, tigi-isip ni da, kamusta kaya po ang mining industry na igwa kita digdi sa Bicol Region? Kamusta po ang sa tuyang mga rekursos naturales, ang mga mineral resources na igwa kita? Ang status po kang mining industry sa Bicol Region
pwede tang i-measure in terms of resources or in terms of its contribution to the economy. In terms of its contribution to the economy, ang contribution po ng mining industry sa local GDP or gross domestic product o sa Bicol is around 1.7. Base po yan sa report ng PSA kan 2023. Mayo pa pong report ang PSA for 2024. That is a 2.2% increase from 1.5% contribution to the GDP noong 2022. So nagkaigwa po ng increase. Well, ngata po nagkaigwa ng increase. In fact, dahil man kitang bago na bukas na mina in 2023. This could be attributed duman po sa legalization ta kang may small scale miners, particularly in Camarines Norte, where based on the report kang mga small scale mining contractors the total combined or the combined production kang small scale mining sa Cam Norte alone is around 40%. 40% Walaon of the po pala production yung number. of the production of Masbate Gold. The biggest gold mine in the Philippines located in Masbate. Now, kung idadagos ng araw kaya ng programa ta sa Masbate naman, and if we get the same results in Masbate as we did sa Camarines Norte, then marireverse po yan. Ibig sabihin, yung 60-40 for large scale, it will be a 60-40 small scale. So mas takula na po ang magiging contribution kang small scale sa national economy. And we will expect po na mas takula na din ang contribution sa gross domestic product. Base po sa long-term, medium-term development plan ng Pilipinas, we are expected to increase production of the mining industry to the local economy by 2% by 2028. So medyo harni na kataduman. So iyan po ang status sa Sangguniang. Igwa po kitang sabi ko kasubago, dakula na minahan ng gold sa Masbate. We have fully rehabilitated Rapu-Rapu Polymetallic Project. Now, we are very proud because we are the first mine in the Philippines to rehabilitate fully ang sarong minahan under Republic Act 7942. Pigahalat na lang po itong relinquishment clearance from the Contingent Liability and Rehabilitation Fund Committee. Ikaw man po kitang sarong minahan digdi sa Kamalig, which is producing limestone and cement, while may sarong man kitang sarong minahan digdi sa Legazpi, itong perlite mine ng UBS Marketing Corporation that is producing perlite. So dahil po nakakaaram kung ano ang perlite. Perlite is a mineral that is found only in Baao, Camarines Sur, Legazpi, and somewhere in Region 2. But the only producing perlite mine in the Philippines is po sa Legazpi City. Ano po ang relevance ng perlite? Ang perlite po is used for filtering. Ini po mga inu-inom ng tubig, yung bottled water, mga beverages, beer, wine, etc., mga coke. Nag-aagi po yan dyan. So, sabi na nga dahil kita makakainom kayo ng mga bagay na kundi yung perlite mine na nanghali sa Legazpi City. And we are expecting to open by this year an iron mine in Larap, Camarines Norte. That's Jose Panganiban, Camarines Norte. So yan po ang status kang minahan mga minahan sa Bicol region. So igo kitang mga darakulang metal mine. We also have the only sand and gravel permit, industrial sand and gravel permit. Hindi po yan sa Santo Domingo, Albay. We are also in close coordination with the local government, the provinces, in monitoring ini po mga sand and gravel and quarry permits that they have issued. Although ano po ini na-devolve na, but still the DNR has oversight function or supervisory function over this devolved mandates ng DNR. So yan po in essence ang sa tuyang status. RD Molina, actually good news po ini na tigheras mo sa muya na estado kang mining industry set na igwa kita ngunyan, lalong-lalo na po ito na sa GDP po palan kang sa tuyang nasyon nagtaas ini sa 2.2% na pagtaas
sa Ito GDP. po. As in po, digdi sa tigheras mo sa muya na sa ekonomiya, nagdadagdag ang sa tuyang ekonomiya because of the legalization kaining mga small scale miners na igwa kita, lalong-lalo na dyan sa Cam Norte, nagtaas ki 40%. Good news ini RD, as in saro pa, kaso bago pighapot mi sa imo na kung ano-ano ang klase kang mga minhan, mga rekursos naturales na igwa kita, nahiras mo sa muya na digdi pa lang si Legazpi, igwa kita kaining perlite kasi RD, minsan ang connotation kang mina, ang tigaisip kang sa tuyang mga listeners, may gold niya dyan, may mga metallic components na aside pala duman, igwa pang manlain-lain na klase ki mineral resources na pigmimina araw ka itong nasabi mo kasabago na may iron, igwa kita kang sand and gravel kasabay siya as in ining perlite na tigagamit sa pag-filter ta kang mga beverages. New knowledge din ini sa QRD na tigagamit pala ini sa pag-filter ka mga beer, ka mga tiga-inom ta. So RD kasi mahihiling ta na bastante dakulon kitang mineral resources na igwa kita sa Bicol region, and arami po na ang Mines and Geosciences Bureau talagang nakatutok kita sa regulasyon kang pagmimina. Araw po kasabago na-mention mo itong lay na nagpoprotektar kan sa tuyang mineral resources, sabi mo so RA 7942 na I believe iyo po ini ang Philippine Mining Act. Paano po tig-aasigurar kang Mines and Geosciences Bureau na ang mga minahan na igwa kita nagsusunod po sa tuyang environmental standards? Igwa po ba kamong pang-check? Igwa po bang tigigibong pag-regulate ang Mines and Geosciences Bureau in accordance po digdi sa lay na pigbanggit mo kasubago RD? Magayon pong kahaputan niyan. Ang lay po kang Philippine Mining Act 1995, haloy na po yan, 1995. Very generally stated yan. So nagkaigwa po ko yan ng guidelines. So maraming revision ng guidelines. So the final guidelines was in 2010. So ngunyan po, duman sa guidelines ito, nakakagduman sa specific provisions for a mining contract or a mining permit that will be issued. Siguro po dyan sinusunod ng mga provisions like anong mga reports ang dapat sinusubmit, ano mga ground performance na dapat ginigibo ninda, ano ang mga community engagements na dapat ginigibo, ano mga social and health programs na dapat ini-implement. So yan po mga programs na dapat ini-implement ninda as indicated duman sa guidelines ta. And aside from that, duman po sa contract o sa permit na ini-issue ta, igwa man pong mga other guidelines na dapat nindang susundon. So dapat gabos yan nakasurat diyan compliance sinda. So igwa po kitang pig-device na TSHIS or Tenement Safety, Health, Environment and Social Guidelines, kumbaga checklist na hinihiling po kan mga tao whenever they go to the site para investigate kung whether they are compliant or not. Ang pagmomonitor po kan sarong mining project, bako lang po iyan trabaho kang MGB. Mm-hmm. Opo, kasabay ta po ang DNR, kasabay ta po ang EMB, kasabay ta po ang local communities, NGOs, province, other government agencies that may be concerned duman sa project through the body that we call multi-partite monitoring team, yung MMT. So yan po nag-aasigurar na ining mga guidelines related to the project and to the permit are fully or duly complied with. So ini po palan RD, kumbaga whole of government approach, whole of society approach siya ta. Bako sa na ang regulating authority or regulating body ang Mines and Geosciences Bureau dakulon, nakatuwang syempre katuwang ang DENR, ang EMB, asin ang mga lokal na pamahalaan, ang mga NGOs na igwa kita. Pero RD kasi saro pa po sa tigiisip na usually na mga nai-encounter ming kahapotan, tigre-regular palan kang DENR ang mga minahan, igwa kitang batas, igwang lay, igwang mga
igwang nagre-repaso kasi sabi mo kasubago igwang ining batas tig para repaso pa siya until 2010. Ano Mm. po. So Guidelines, sa yung guidelines po. opo, so guidelines na repaso ining guidelines kang 2010. Pero di po ba sa Bicol region sa ngunyan, igwa pa po ba kitang mga nanunutaran na mga nag-iillegal na nagkakaigwang mga arog kaining pagbalgar digdi sa batas na igwa kita? Once in a while po, because of magpasalamat kita sa involvement ka mga tao because they are so much involved because of technology. Cellphone lang eh. Mag-text lang baga duman sa tuya sa 8888 or sa Facebook post. Mahiling tanay ko ang problema. Allegedly, igwadigding sarong minahan na nagkakaigwa ng illegal operation. So what we do is to coordinate with the nearest PENRO or SENRO na kung saan igwa man kitang tao to immediately investigate. So, ginigibuta po yan na madalian so that ma-address tulo so concern ka mga tao duman sa sinasabi nindang illegal activity na nangyayari sa lugar ninda. Talagang napaka-importante kang timeliness, maski kami dig DRD sa DENR pag nakaka-receive kami na report na may darangayang illegal na logs, din ang nangyayari, or kung may mga wildlife, for example, nagte-text din po sa pinakaaraning Penros o Senros na nga ni ina makaresponde ang satuyang mga forest rangers. Pero actually RD, last week nagkaigwa kaming programa mandigdi sa kapalibutan ta at manunta, and igwa kitang naging texter duman sa live na radio program, and sabi mi po sa iya di maghadiet kasi sa ngunya na bulan makakaibahan ta ang mismong RD kang Mines and Geosciences Bureau, as in maugma kami na pinaondahan mo kami RD. Ini po uso sa iyang mensahe, hali po siya kay Manlulupang Oragon. Ang sa iyang concern sinangyaring landslide sa Libon kan 2024 October. Ang concern niya po actually kang October pa last year na 2024. So buot may mining duman. Ano po naaksyonan lamang kan DENR and other concerned entities? Salamat. Nagtuga kaya kami dig DRD na sisimbagon ini pag na-interview mi ang mismong personality sa Mines and Geosciences Bureau. Ano po ang masasabi mo digdi sa text kaini ni Mr. Manlulupang Oragon? Okay po. Yan pong issue ni Mr. Manlulupang Oragon about the landslide. Aram naman po, nagkaigwang landslide talaga during typhoon. Ano itong typhoon na ito? Diyan sa Christine ba yun? Christine po ata. Landslide dyan kang October ba yan? December or November. Ngunya po, yung issue yan was referred to as kang Mayo 2024 pa. Kang Sangguniang Bayan. So in-invite kami for a session dahil nga nila may alleged coal mining. Sabi nila ha, alleged coal, so C-O-A-L. Ang coal po is not within the mandate of the DNR. Nasa mandato po yan kan Department of Energy. Ano po? So immediately, during the request nila for inspection ng June 14, 2024, nagduman kami and then nag-coordinate kami sa locals and then sa PNP. And we were warned, kumbaga, sabi sa muya, dahil ka mo mag-proceed sa area because the area is heavily infested kipa nga rebel elements. Yung sabi sa muya kan local PNP duman. So, of course, ang mga tao ko, siyempre, mananarig permi ang safety kan sa diri ko man ng mga tao. I will not risk the lives of my personnel sa mga arog kayan kung talagang may katotohanan niyan. And knowing na ang issue is coal, we acted. Kung action ang sinasabi ha, we acted on the matter by referring it to the Department of Energy. So action na po yun. Action na yun. Sinasabi ko na bako man yan sa muya. Nasa Department of Energy yan. So when the Department of Energy learned about this, kang August po, 2024, nagpapunsin na meeting, although Zoom meeting lang nga ni. So pighapon nila, ano po nga yan? Yung nga coal nga ni po nga yan ni. Okay. So since walang nakakapagpatunay na coal mining yan or whatever, we came up with an agreement that the local government of Libon, sindana po ang mag-checkpoint. Kasi sabi na nga ni Kasubago, this is a whole of government approach.
Makulangan ni DNR. Ang protection of the environment is, mind you, not only DNR. Kasabay po ang mga tao, kasabay po ang barangay, munisipyo, province, whatever. So sinabi mag-set up key checkpoint. Why checkpoint? Kasi kung may illegal mining man yan, whatever, gold or any mineral, sigurado ko maluwas yan. Di ba? Maluwas yan. So nag-set up ng checkpoint. Dahil man pong nagluwas any material galing duman sa taas. So, nakalampas na nga po, di ba? Nagkaigwa ng, landslide. And then, kang naman, just last week, nasa Santa Rosa, Laguna kami, I was texted by one of my acquaintances na sabi, oy, meron pong patawag ang Sangguniang Bayan ng Liwon because of illegal mining pa rin. O sabi ko, meron pa rin pala, illegal mining. Pero kung panahon na pong ito, nag-investigar na dati pa ang PNP, ang sabi sa nguya, nagpalipad sila ng drone doon, wala silang nakitang illegal activity doon. Well, anyway, nag-attend po kami last week sa Sangguniang Bayan ng Libon. And dahil po napag-agrihan na, sige na, sa katunta na lang, dahil may aram ko anong aabutan mi duman kasi sabi, delikado. And the PNP sabi, will provide the security for us. Ang nangyari po, kami lang ang nakasakat and some members of the barangay and sanggunian. Ang description po sa kuya kan mga tao ko, napakahirap po ng inakyat namin, sir. Almost 90 degrees, nagsasakat sila, may mga lubid lang. Okay? So napakahirap. So inabot nila ang lugar. And pag abot naman sa lugar, ang nahiling ninda is a fenced, may mga tanog daki generator pero naka-fence atong lugar and then private property, no trespassing. So aramdaman po na pag-araw kayan, the people are trained, mga tao mo are trained, na pag-araw kayan na private property, you just do not enter the area without a court order o yung tawag noon, search warrant. Opo. Kasi mati-trespassing sa mga tao ko, pakakasuhan ng mga tao ko. Abo ko silang Dapat malagay. may due process man gila yun. Yes, opo, agada ng due process. So sabi ko, sige, nagre-report sila by phone, sige ko, tingnan nyo, whatever you can see, wala daw silang makita, naririnig lang yung mga ugong na mga equipment. And luckily, may mga tawong na-interview who are working there. Iba daw 10 na workers down sa lugar. This is daw funded by a certain individual from Quezon. And tinawan silang bato. So anong kinukuha nyo? Tinawan silang bato. And kandinara ang bato sa opisina, it turned out na ito ay lignite and Ano yung mudstone. RD? Ang lignite po is a form of coal. So pinakaaki pang coal. So siya ay pinakaaking coal na pagka binalad mo sa aldaw, para siyang namumuti, and then you can use this for fuel. Okay? And mudstone, yung mud na nagtagas. So, yung value man itong mudstone And when they computed, kumbaga, sabi nila, ay hindi pa po nakapunta pa, nakapasok. Pero tinanong lang nila na gano'n. So, iyo to sunahiling ninda. Wala na po. So, wala nang ibang nagpa-interview. Sinabi lang nung sarong may sabihin na, ini nga, pag-aari ni araw kaning tao. So dahil sila nakalaog. So sabi ko, sige, mag-gibo ka mo report. We will ask the court to issue an order to us para makapag-laog kita, matawag kita ng search warrant. So that's February 4 last week, di ba? February 4 last week. February 6 yata, last week then, they were called again by the mayor. Urulay. And then, mabalik daan. Kang nakabalik sinda, duman sa lugar, dahil na nakaiba sa ibang tao ko, masakit na ang mga paa. Lalo sa babae kong mining engineer, masakit na ang paa. Hindi niya daw kaya. So, inakyat ulit nila. They found out that the place was already vacated. Hinali na po sa mga equipment, dahil na sa mga tao, and so fence, garo ginaba na. So, freely, nakalaog na sinda. So, yun nagkaroon po siya na hindi sa post na sa Facebook post na iba ngayong hararo mo na nahiling ko ito na garo niya ako 2x2 ang kadakulaan kang And then ang description po kang engineer ko,
Kasi kung nagmimina ka kay gold, igwa kang sinusunod na beta. Ang tawag ka mga locals ay beta, Ano which is the ang vein. beta, RD? Vein, yung vein baga, kung baga yung direction kan sarong mineralization. Dahil man pong nahiling duman na vein ng gold or whatever mineral. Puro lang po mud, kung baga nagtagas na mud. So nga tapos mga direction pa iba-iba. Basta lang kung saan nagduduman. And then there were 4 excavations. So tulo abandoned kasi short excavation lang while yung saro may tunnel and then medyo horror-horror. Ito na post sa Facebook. Ang naging indication, naging finding during the first interview is that they were looking for gold bars. Mhm. Gold bars. Pero may nare-recover nga rin pong lignite or coal. Kaya sabi ko, pwede pa man dyan ang DOE. So it's a case of treasure hunting, illegal treasure hunting, which should be referred to the NCCA, or the National Commission for Culture and the Arts. So yan, if there are observations of, say, yung tubig, di ba, pinapump up yung tubig, illegally kasi you're drawing water from the ground, then dapat may issue din yan sa DNR for illegal use of water or EMB kung merong pollution na nangyayari. So these matters will be referred to EMB, DNR 5, NCCA, kanino pa? DOE, sinabi ko na, the local government of Libon, including yung Menro. So yan. So we found out na wala pong illegal mining na nangyayari sa lugar. As we have said previously, it's a case of illegal treasure hunting. Grabe pala ang timeline kay ni RD na nailing taman su pag-asikaso talaga kang Mines and Geosciences Bureau. Since last year pa po palan siya napaabot sa indong opisina, and ngunyan na February nagkaigwa na talaga ni ng pagduman kay iba ining mga taga-Libon, mga locals na niya o duman, as in syempre talagang safety kang sa tuyang mga kairibahan, di itaban pwedeng i-risk ang mga buhay, lalong-lalo na kung may arog ka ito na paalala na igwa palang duman na mga kaibigan, kung baga, sa lugar. And ining nahiras mo sa Muya RD na which is new information din para sa Muya na mga listeners and sa Kuya, na ang nakuapalan duman is lignite na iyo ay sarong klasiki aki na coal, as in ining mudstone na kung baga bako siya masyadong valuable kung ikukumpara ta sa value kang gold. Tsaka susaro pa duman sa explanation mo RD, naarog palan ka ito ang pagmina ki gold na parang may beta siya, may vein na susunod doon. Kasi kung baga science man ini kang pagmimina na di may aram ining science na ini ki pagmimina na kapag gold igwang arog ka ito, pero duman sa lugar sa Libon paiba-iba so vein. So bako talaga wala pong vein na nakita doon. Warang vein na nailing. Paiba-iba sa direction kang luho. Kumbaga miss or hit ang sitwasyon nila. Pag dahil tinamanig din, maliko sa wala, maliko sa tuo, mababa. So ganun po ang ginawa nila. Sige, maray ining nalinawan kami RD, and lastly duman sa issue kang jurisdiction sa iling ko, tama ka kasi the whole na manlain-lain na government offices bako sa nakita digdi sa MGB, sa DENR, lalong-lalo na ang involved pala duman is coal, talagang dapat din matap ang Department of Energy, as in kung bako siya mining, bako siya illegal mining, nagipalan siyang treasure hunting, dapat ding matapin ng NCCA. RD, ano po ba ang pagkakaiba kapag sinabi mong siguro tig-isip kang iba, small scale mining, illegal na small scale mining, ano ang pagkakaiba niya sa treasure hunting? Igwa po ba ining major difference, RD? Nakula po, kasi ang treasure hunting, hinahanap mo yung treasure. And usually, pag treasure hunting, ang dindig mo lang ay yung mga malulumoy. So malulumoy yun mudstone so malulumoy lang yung daga. Kung madig ka mananggad, matago ka mananggad ki treasure, dahil mo pwedeng itago duman sa bato. Di ba? Okay, nagkalot ka siguro sa bato, sinemento mo. Pero usually baga po, kung sa daga na malumoy, makalot lang, tatakpan ki daga,
So may marker. So duman lang po sila nagkakalot. So yun ang treasure hunting. They are searching for alleged treasures. While yung mining, hinahanap ta po so mineral that is profitable. Not only metals ang hinahanap ta. Pwede man po quarry. Kasi naman po doon sa lugar na ito, igwa po nga ning limestone, di ba? Baka sabihin ninda, uy, may limestone pala. Baka nagkukwari ng limestone. Imagine naman po, matarik na lugar, mahirap pasukin, tapos dumang ka magkukwari sa itaas. Then, igwa naman sa babang limestone eh. Di naman na sana nagkukwari sa limestone sa iba, kutaan na. So, iyan. So, we ruled out po talaga na, illegal mining. It's a case of treasure hunting. Okay, thank you so much RD Molina na taon kitang linaw digdi sa mga kahapotan. Dakol na din po kasi kaming nare-receive na araw kay ining texter ta last week na ngunyan may kalinawan na ang stand po kang Mines and Geosciences Bureau, it is a case of treasure hunting na kung saan kapag treasure hunting bako na siya sa jurisdiction din kang Mines and Geosciences Bureau. Dakol na na ibang agency din nakaipuhan na mag-look into digdi sa pinagkakahampangon niyan kang sa Libon. So RD, kasi 'di ba pag sa small scale mining kapag araw ka ini na treasure hunting igwang mga dangers sa mga tao, sa mga nyaon duman sa paligid. Ano po ang take digdi kang MGB duman sa mga nag-iiriling, nagraralaog duman sa lugar na ito na pwedeng magkausa din kang danger sa inda? Well, unang-una, this is supposed to be a private property. It is the responsibility of the landowner to protect people from harm. Di po ba? Dapat naka-fence yan. Aram niyang may mahuhulog yan. Naka-fence yan o kataob sukalot. Well, it is also the role of the local government as provided for under RA 7160, di ba? Republic Act 7160, yung local government code. Local government Particularly duman sa very common, always ginagamit yung ano po ito? General Welfare Clause. Di ba? Gamit na gamit yan. Kasabay po duman sa General Welfare Clause ang protection ka mga tao against harm. Nandun yung safety. So, look out din po ini kang barangay, kang munisipyo na siguraduho na yung bagay na yan na which is a hazard in itself is known to everyone, and then may igwa kitang protection na gigibuon so that aside from the information na itinataw sa mga tao, igwamang kita mga physical barriers that will prevent anyone from getting hurt. Thank you RD. Kasi duman may nahiling din akong video na sa online na nagralaog. Siyempre ang concern ta din duman sa safety nin data na ining igwa kitang batas, igwa kitang lay na pigsusunod arog sa tigbanggit nga ni na RA 7160 ang local government code na dapat may lookout din duman ang mga taga-barangay, ang mga nasa lokal na pamahalaan kang Libon na mag due diligence na din sinda duman sa mga tawong nagpaparalaog, lalong-lalo na taini pala ay private property. Thank you very much RD na tawanan kitang guidance kung baga na picture out ta so scenario talaga duman sa lugar. Since napag-urulayan ta ini RD na safeguards duman sa mga tao, safeguards kang sa minahan, sa small scale mining, igwa pa po bakit ang pigbabantayan like aron niya na sige ang nagkakaigwa ki pagrase kitaga, nagkakaigwa ki sobrang pag-uran. Ano po ba ang safeguards na tigigibo kang MGB tangani na ining mga dangerous o hazardous na lugar ta kaso bago nabanggit mo sa word na hazard, ano po ang tigagibo kang Mines and Geosciences Bureau tangani na makakaordinar sa mga lokal na pamahalaan? Kasi aram ko po na ang MGB dakulon kamong mga nagduduman sa mga field na mag-geohazard mapping. Paano po nindo tig-coordinar ini sa mga lokal na pamahalaan? Ang programa ta po sa geohazard mapping, natapos na po yan, haloy na. And the information, we have provided already the LGU. Hanggang sa LGU na po, aram na po ninda. We have given them the maps, mga CDs, mga training manuals. Aram na ninda yan. But we are updating. Ina-update ta po ang sa tuyang geohazard maps. In what way ta po ina-update ang sa tuyang geohazard maps? In every instance na nagkaigot ang landslide o nagkaigot ang flooding sa rong lugar,
bini-verify ta kung itong occurrence kang landslide or flooding is still the same as we have predicted. So ipo. So yan po ang nangyayari, pagkatawan ta po ng information ang mga LGU. Permi yan. So pag may nangyayari pong projection na magkakaigwa ng mauran o bagyo, part po ang agency kang PIDRA or yung body that will warn. The warning agency po ang ang MGB. So we warn all the LGUs, we issue advisories and bulletins na tanganin ng ma-inform sila na magkakaigwa ng araw kaning bagyo baka sila abutan kay flooding or landslide sa lugar nila. So ang information pong yan nakakaabot sa level po kang provinces and municipalities. So MDRRM muna po ang bahala kayan magpababa, mag-disseminate pababa. But we're looking, ang national is looking for something na kumbaga text lang, ano ba sa NDRMC din? Text lang na baka yung lugar mo is magkaiguaning daw. So pinag-aadalan na po yan kung paano mas mapagayon ang samuyang warning system. Bako na lang balaan NDRRMC ang matex sa Muya RD pag nangyari iyan ta. Pero may bagay sabing, wow, ang nakakarumdum sa Muya MDRRMC. Ngunyang palan sa innovation na tigpaplano kang MGB. Pati MGB pwede nang mag-text sa tuyang mga kaimanwa sa komunidad. So sa iling ko RD, so kahapotan kaini ni Manlulupang Oragon sa text niya sa Muya last week na manunungo duman sa nangyaring landslide sa Libon na sabi niya nga kang October 2024 nasimbag na as in natawan ng kalinawan RD na bako sa na manunungo duman sa landslide gabos na factors na nasa laog ka itong mga pangyayari duman sa lugar na ito na iyo man din ang haka-haka, iyo man din ang mga kahapotan kang mga listeners pati ang mga friends sa media. I believe ang mga friends sa media gusto malinawan and ngunyan natawanan sin guidance kung paano ini mas masasabutan ang nangyayari duman sa Libon. So thank you very much Digdi RD sa kasimbagan mo. So RD, diit na sana ang sa tuyang oras. Aram ko po, Valentine's Day sa aga. Busy ang sa imong pamilya, ang sa imong minamahal sa buhay na mag-celebrate kay ni sa aga. Pero kita po baga sa DENR, ang sabi ta, bako sana ang pagpadaba sa imong magurang, bako sana sa imong partner o agom. Pati sa tuyang kapalibutan, igwa nga ni kitang tigigibong tree hugging, RD. Nagkukupo ka man po, kahoy RD kapag araw ka ining Valentine's Day. Since sa aga Valentine's Day as in ika ang samuyang naging guest, haputon mi po ika kasi kang January ang kahapotan mi sa mga guest mi ano ang sa imong New Year's resolution. So dakulon na mga New Year's resolution ang pigtaokan sa tuyang mga guest araw kay ARD for Management Services na si Ronel Astor. Ang sabi niya gusto niya warang barrier ang mga lideres sa mga tauhan, sa mga personahes kan DENR. Kumbaga, arog ka ito, gusto niya sarabay nga ni mas close ang pag-iribahan. Ika po RD, ngunya na Valentine's Day, paano mo ipapahiling? Pwedeng personally, sa imo personal na kapasidad o bilang kapasidad mo as RD, paano mo maipapahiling ang sa imong pagpadaba sa kapalibutan, pagpadaba mo sa imong mga nasasakupan, RD, how do you show your love? Ano ang sa imong love language? Ikaw kakaini RD. Sige. Well, it so happened po na during Valentine's Day at 9:30 in the morning, nasa Libon ako. Imagine, may Valentine's date kami ni Mayor. Ayun. To discuss again kung ano pang gigibuhon mi. Manungod sa issue pinagpiling mo na yan. Eksakto sapot mo. Kay Mayor ka mo pala mga Valentine. Duman kami ni Mayor Maronilla, ma-discuss sa opisina niya sa aga, 9:30 a.m. Pag-urulayan mi kung ano mga dapat pang gibuhon para eventually ma-address ining issue ini. Pero aside from that, ano ba ang kumbaga resolution sa sa Valentine's Day? Well, ano ba ang maging resolution ta? Well, Valentine's Day para sa kuya is, well,
dahil nasa DNR kita, mamutan ta ang environment, di ba? Ang natural resources ta. We have a unique office. Ang DNR is a unique office. Nga ta po unique because we are the only agency that covers not only the space of our offices but covers the entire space of the Bicol region. 17,600 square kilometers of the Bicol region is our office. Di ba? That is our office. And we are required by the people to be there anywhere at any time. So, mapagalon. Di ba? Mumuton mo ang araw kaya na opisina. The nature. Kaya nga po ako nagpapasalamat dyan kay Mr. Manglulupang Uragon because he has become part of the DNR sa pagkamuot niya sa nature, sa environment na pinapaaram niya. Yan po ang mga taong kaipuhan ta. Kaipuhan ta po ang communication coming from them so that we'll be able to act. So sana dumakul pa ang lahi ni Mr. Magbubukid na Uragon. Manlulupang Uragon. Manlulupang Uragon. Mabuhay ka, sir, and happy Valentine's Day sa Indogab. Happy Valentine's po, RD. Marurumduman ta ka sa aga sa Valentine's Day. Nanyaong ka sa Libon. As in, sa gabos po na mga taga-Libon, good morning po sa Indo dyan. Sana po naging magayon ang sa inyong aldaw. As in, naliwanagan kita sa entirety kaining kabilugan kang pangyayaring ini. RD? And thank you duman sa pigheras mo sa muya. 17,600 square kilometers pala. Nakulaon Land talaga. area. Land area lang yan. Dahil pa dyan dagat. Land area pa lang yan. And we are there all the time, all at once. Ang hirap ng opisina natin. Nasasabutan na ka, RD, kasi ang trabaho ta from ridge to reef, ano po araw gani kainina bako sa niining kadagaan, kalupaan, katubigan, kaparusan, iyo po ini sa DENR. And digdi sa tigheras mo sa muya na pagpapadaba mo sa environment, nagre-resonate ini sa muya, RD, and we thank you kasi pirming aranihon ang DENR sa Mines and Geosciences Bureau kapag kaipuhan na may concern o kung anong kaipuhan na i-discuss, aranihon ang Mines and Geosciences Bureau sa puso ka mga taga DENR, sa puso kan sa tuyang mga listeners, kan sa tuyang mga kaimanwa. So in behalf po, RD, sa liderato man kang sa muyang maigos na Regional Executive Director na si Red Francisco E. Milia Jr. sa SUTRI, nagpapasalamat po kami sa Indo sa paghiras kan sa imong insights, paghiras kan sa imong wisdom sa aldaw na ini one day before Valentine's Day. Nakaiba ta si RD Engineer Guillermo Molina Jr. IV. Thank you so much, RD. As in, iga ka pong panghuling mensahe, isa-shout out sa imong pamilya. Yun lang po. Dahil na po. Sige po. Mabuhay po kita, Gabos, sa DNR. Gabos po mga nagmamahal sa tuyang environment. Okay po. Thank you very much, RD. As in, sa Giraray po, ako po si Joan Montecastro. As in, iniyang sa tuyang naging programa, Kapalibutan ta at Amanon ta. Sa indong nahinanyog ang programang Kapalibutan ta at Amanon ta. Kapalibutan ta at Amanon ta. Diyos mabalos sa indong pag-antabay. An oras hatod sa Indokang Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi.